saluhuna disuderi pangaramoton ni Tuhan disude ulau tanggi hoto anak imari nama jalo pasu-pasu pardong astari peokos menghite na posoni Tuhan dijoroni Tuhani anggi amadu tu pangiduata disahapot Tuhan mai pasu-pasu pardong astari peoni dinasi dihamuna sehingga be mahamu marsiha holongan mahamu tubuh anak maho itu tubuh boru maho anggi jakat waka arina mengikuti di pasu-pasu Tuhan jala sada pangidu aku tuh anggi ikut sada gabe ina nasekina maho di tonga-tonga ni marga situ morang ala nasi tu morang ngapur jujur helaku situ morang do dia bodoh karena berjura situ morang cemalah anggi asa gabe sada keluarga anggi natar pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga situ morang si buat dana mahuangi si buat tua di tonga-tonga ni keluarga on pas dorah aku di huangi dah ana berjudohonian dah jadi songoni mama lagi mari Tuhan saya di pasar ho Tuhan madame dah holong kita saluhuna marsiha holongan manita songoni manggi tung songo dia be kadoni na borong ni kami bari damu las maroha manggi dah emu melohori adong doi anggotois de umaida malate ma songoni ma nandi aku parbusi nami dinabasaton kado nami mai manang ulos nami tu pada kami bae mana ho patus ito ya dokter saya kepala bor masuk maju di tersuara sini taruh di sekarang kabuat si jalur pribadi ngabe tahe ngarongben oh sebagai kencang nomuse pertigian ombe binasa basude tu peparan itu kasih hite narose sinikala satu peparan di Sirajauluan nasia bandar selamat asa jauh kita terlalu suang-suang manang di dong tubuh nami udah betami dengan anon Ahadolian ani dai nang pa sa hatami no pertikia tu hamuna asa tadamu na ujumpa kami di son
Ido roha kuliman nona cara murah. Songonima Barjolo binasa bertikian untuk pengurus diri Persibore. Dinalapa satu anggaran dasar do tulus di tungguan di Persibore. Ya, abang nami upuan sel sama Jawa bang. Saya tatap kita. Nah, jadi songonima di Lasni Rohatta di Tikion di nama muka rumah tangganya baru Hela doh beruta diamu nadua hahanami upuan sel di komuna tutong-atongan di Pumata kami atas nama Bumua Persibore sihite burubere nadong di sini kota Sidikala las rohanami di haroronami di Tikion di Tangiang di Pumuani maradok kamu di Hamunadu Puhansel Tangiang nami di yakka pasu-pasu ni tuata naung di jalohamu marhite naung mamuka rumah tangga baru bela do burta alani donon nami matu Hamunadua ba pepeng sorma tu amamu siga jamu rumahmu jala si toro pinopar asa songon nidok ni nama tua ador hadupang togu-togu ni lobu pepeng sorma tua mahamna dua satu nama Riri Marnono put payu tiu pauku jadi ulos setong-tongan ibu mata arong donana yang si pasaton nami tipis do uloson alai pasu-pasu itu ama marhite ulos terpasu-pasu mahela nang beruta songoni anggaran dasar setong-tongan ibu mata otik sosadion bahita do napatu pahon lasmarohamu anggiat ma marhite ka panupakion setong-tongan ibu mata martabeta bama kapasu-pasu ni debata tu itu juluano alani pasah ma kasihan ima hata siap penguan binasa matu dongatu Mulate. Oh, wasa si semua eseksi itu demo. Asal sudah noda, duko sign no terjolo mau jolo, terhona malangsung. Jadi songi dia baru betela. Lasro nami dinaro kokon ni abang tuami iman dalam berbatangga kamu. Jemolo boda tarik nomor rumah tangga dan sunar donor nami arung bersogot tekina martoban dia kamu. Alai arung tona nami berkasih itu mon nasa musik kalamon. Tona tolu. Jala ingot bentuk kamu rumah tangga monon asa gabi rumah tangga si tiruan dinahu wiliang kamu manang di dia pihak haduan maringana berarti unang berbeda-beda saling mengalah terima apa adanya badu haliwon alam dokter begibe baik kamu rumah tangga monon rumah tangga si palas rohani dua guna kedua belah pihak tondo unang berbeda-beda rajin menabung apa hatu rumah kaulaon boya puro dohot adong ongkos muna adong akatupak unang adong alasa tangarong kebek bolo berbeda-beda ya mu marsak disot marsak disat jadi tomroi sadaro muna batu luon bek kamu rumah tangga munon rumah tangga nani halomon di debata nadi halomon di debata na pinasada di debata dan boy sirangan di solma atong disalami tombo unang berbeda-beda di bagas rohan makelah wotoro dan adong rumah tangga deso berbeda na rohan bukan ali along dari yok akada malo presida bubui di dulu si baru pakai hirang molo adong pasolam muda di jebu sotung di karak kamu nanang mapesu asirang pola di matuna nami tu amuna atau pada puluhan tanami dorong nami ali seberang monang mat unsur dapat tik di jolo di jebu persaktian di dia piamu untuk maringanan hela do tamu guru saya di sibah muda kota kapas sarian nama lo nami asa ulo sukai men arang-arang dari mate arang-arang dari rumah asa sudah tahu suara ada mani dari masukku arang-arang dari sudah
Binasaha tulungan tubuh narongi cuma tubuh guru bere beber. Di cakra berwatu, si cakra berwatu, soksonya ke Raja Uluban. Asal masuk kita. Baru bere. Darung minggu tahu, serap masuk kita. Ini yang muka ini. Walau ruang kata dokter pasti kalau mau mereka kita rumah tidur dokter ini nak kering naruhana. Banyak dok kamu jadi. Wah, besok kita sudah. Tusuk kamu, tusuk. Pasang dia ram, tusuk. Oh. Jadi di balai, semua ini nak baru, isok kurang baru. Om Mahami sudah kaulah. Kau bang, siap, harus coba dulu. Sorry bapak tua, mangkerek sang torok namin, leberek masalah semirohanan kalau doktor. Semua ini malay, harus doa dari ini dua, dalam mengenai buruk. Kalau arok kamu namur, arok kamu bertemu. Kalau buruk kamu leh, bertemu itu. Bahasa murukku, kan bakalan buruk, kan bakalan gua sama kamu baik aku. Bahasa muruk, untuk ditanya di mana? Semua ni boleh. Tunggu ti kurang pihak sekali kau udah soleh. Ini jabut talekku, atau berangkat tamu bersug, berangkat pesawat lah, berangkat tamu. Yang ini ada ni, saya corak. Omah itu selalu nak torok dua mison, atau udah keberiban musik torok ison. Jadi semua ngatakan dua pada orang nami digoreng mendek teri berdisir berdosor. Sedua anak dia murah bersogot siliu do profesor. Ngatakan dua pada tidak tikon hujur mengenai Oke bang, hukum benar dia cuma bang. balik keluar di waktu mengalahkan tusi barabot tersaulia. Hukum benar cuma ya bang. Amang promosi nabi. Apa satu dulu kami gula-gula di tekon naruh juga jogon. Baik kamu masih riburi-riburi. Ay,
Arong bepe kita nang dong tubuh manang naburu bere dambe jadi mau lihat mak pertikian ope pasantami ma tu dong sautanami saluhut namamu dong sautanami Tami matu salut namu doang sautanami nasian Bandar Selamat. Jadi songoni madida dan mardonga sauta nang songoni kapar lorong kadonga sauta sialabane sommaita marna tappak take sarto beribo nasa siat Bang esok kita sudah asatop pida pertekian pasatai perjolo tu kongsina media edes opung hansel mulai ate madi Tuhan, mulai ate nang disaluhut hita, boy totok kita marhahi pason, ima dinaung majalo pamasu-masuon, anak boru mihuriai, Tuhan do nama jong-jongi saluhuna, makana berlangsung di bagasan lasni roha, dohot dame, nang holong nasia debata. Jadi tujuannya Rion untuk kedua belah mempelai. Semoga jadi keluarga yang selalu berbahagia dan selalu hidup di dalam Tuhan. Takutlah akan Tuhan. Hanya itu saja kunci dari rumah tangga. Untuk kedepannya, seanggiat mahamu gabe rumah tangga Siti Ruon. Diadopan di Jolma tan mobi matong diadopan di debata. Jala hatok ma totong dililiti adorna. Songoni mahata sian hami. Songodongan ni edaon sian kongsi ina suang songoni di eda nami ima opung hansen di songon hami eda mangalehon songon lasmi rohanami sian anggara dasar tadoi jala hita do nama baen hita do nama jalo lasma rohani eda kuma jalo sa jala tuhat tama totong nama masu-masu muliate sialabane mak sekian Iro, melihat horas majalaga bigay betul dalam horas. Jadi di lain nami do ibu nami, isok kami jong sian pengurus ni sialabaneta, napa tuduhon sisa dalas ni roha mahita di namar sahuta, sisa ada anak, sisa ada buruh hita. Di sono buat kami songon ulus, ima ulus persuhian, nasian salabani unang maberek kamu. Siat tebel nele ale uduran niak kadang asal tamu nama berek kamuna di nama ngadupi pestani burumuna. Jadi semua nidang dihamu na dua pengantin ati amang tuan anak di denak amar kastohang dok. Say tu dia pehamunan non mengalakka mengalului ngulu-ngulu saya tokma Tuhan ta pangasau kamuna di julu asal dia dihamuna akka pasu-pasu. Songoni nang dito namin na sa tayo sa ulo mahamuna mga luluy at kagulong-gulong muna tujulan mulot songoni pehata siya kami songon siya pengurus ni Selabani sa Tuhan tama atong namanabay pasu-pasu na tuhita siduk-do di mahami adong mewakili sian perlorong-lorong sa halak ang nasa bongbongan sian nangarong be adong siya pabertas pak manang raja ni dapot adong nangarong serata keasaman pengetua. Jadi soni ma nilai nami nang ibu nami. Sok kami jong do hita na pernoma sauda, padohon do kami marlas di roha, ima dina membuka perbagason di bere nami di son. Jadi siap kami rong sauda nang dia tapukon nami. Polat tangiang do, ang dia ma tujulan narion, keluarga na bahagia, lebih turun seturuan, dijolot da tam dubuwi ma dijolot di tuan. Bila nami do ibu nami, sanukun na jutua marhon nami,
Atur haduk pemena tugu-tugu ni lupu Lalipa sama tugu-tugu ni horbo Pepenggar sama tua malay nami di foto naim Tugu-tugu paupu sa matong tunabar nini Sa tunabar nono Ima tayang nami tulay ito matani Song-songi nang di lay nami doho isobberi nami Nang menempuh hamu nang membuka perbagason Kami tuang sautan ni simaduam Sa selamat nak kurang be Song dia nak kaning na pinudahon ni pandita Di bagas joroi bagawi ujahan muna di nama dalali ngulu-ngulu muna boloi kontamu yoni akabe penilongan takkan yang keulah-ulah muna ke persoalan baru selesai yoni asal mengandalkan Tuhan jadi songot yang nami siapa ngasahuta asa pada kena dua buat mata minat buat sikoro di dulu berberdua dua anak mau Tuhan boru donga muna betongi satu nomor seberdua binatupun huzur menna di topik Tuhan Manang tu dia dia mula dua mangalak saya tu sima ada potan akka parsaulian ipatul haima sasa isulu mina sa bortian bortian itigaras lunga sa be kamu adat pardon sa permula marapun saluhna hula-hula muna sama untuk panggabian parorasa duhuk madi pas-pas Tuhan jadi sawan dia permusik nami nang mangaptun ulus mahami tu pengantin bek kamu ma leguna dari budi-budi bek kamu Bila roh Allah ada di dalam
Mauliate ma dihamu donga sahutan nami udu tusima dihamu hula-hula nami tulang bona niari sahat matu hula-hula naposo molo siatnya pangiduan nami raja bolon saula masuk mahamudi na pasahato sipasahato muna songoni ma pangiduan sen nami pamuro marga sihide partikiano pinasaham berjolu tu hula-hula marga silitonga. Jadi mauliate ma bangku ngadi pasahat pamu tuhami hula-hula silitonga manang tulang silitonga. Jalan akin ngadi igorehamu saat hula-hula na poso. Jadi boy rapat masuk masih lokok katana anon luksilung mado hatana baru peta jalo doktor ta barang godang ta baru pak bergodang manotor naika. Jadi masuk mahita rombongan di Silitonga. Isom mahita perjolo mahita. Isom masude sekaligus do hula-hula manang tulak jadi bakarna. Suaksoni manang hula-hula nami tulang nami aritona. Sesuai perjoni amang berutan aki tulang aritona. Tulang mangihut tamuna tong mesamun nami hamu perjejer mahita songoni putih. Jadi dilihat tuh dongak hula-hula asa di Jawa kadonganna. Cukup. Dihita na barangki siaturi uru bere ibe bere to marbun. Rapak kita masuk. Sorry maju ujung nabi. Siaturi uru bere ibe bere to marbun. Sorry tak. Sebelum kita si on si Haron. Silitonga dong. Hula-hula sejalo batulang Silitonga di Somma. Hula-hula sejalo batulang Silitonga isano maudurannya sida. Baru di tulang nami nak kindunga. Bona tulang sipolo. Bona tulang sipolo pinasa pertikia tua muraja bolon. Asa bersuara rajai. Babe, do dia kahula-hula nasi pinasa pertikia. Hula-hula amartin dulu. Kahula-hula Pacanaho. Hula-hula Satu orang Sinulingga, Siti Jahutapea. Sahamatu hula-hula Ramanjai, Manado, Silitonga, Penggabean, Marbun Saragi, Sianipar, Sima Juta. Saya dimasuk mau akar nami. Don, di hula-hula na poso. Wala tema kita saluhna. Dihita na mardonga tubu. Ima de na jo ita hula-hula na poso. Ima purba Manalu si Mamora. Rama hita rison. Mulate. Babe, ada orang di hula-hula. Dalam Manggora. Tulang kami si Polon yang kali masuk. Si Polon, lunga si Polon. Tulang kami si Polon. Oke. Berarti kiano pe berjolo pasahat kami tu rajai hula-hula si jalo batulang Silitonga. Jadi mauliate ma dihita tulang Silitonga berbere ibebere saat tujuan di bangatna. Noaik sahat matuita pakkatayono. Bulu-bulu ido seroha
sada mamandok kata hita siat rombongan ditulang bolo boy sada masih puru duk siduk kita non pandohata talian manusia tutulang tak akahita hula-hula do ma arito orang nakin sama selanjutnya tu akah hula-hula nanti jadi sama nima jadi dihita ngaiso ala roro ala pasibulga do kakak iso hataon mupasaha ma tu kakak pasibulga manang abang ngiba jadi mau lihat sudah orang kebutuhan dengan dewasa ini, alai lihat kita ipato. Besok kami tulang muna, sesibulga. Orang peperona bisa sibulga dengan sampai sudah itu. Jadi sudah orang kedua mungkin yang mati dulu narion, gapi keluarga, nasi tiruk kamu di tengah-tengah di keluarga muna, langsung ini di dulu di tuan. Sehingga mati budi ada kamu berdua sehat kamu ini macam apa baik jadi baru beri umat satu abu kondo orang muda marak silaban ini silaban nama hela memang utuh sudah awak kaburi mulai ada di awak kahula-hula nami bisa lah di lera udah tipi tu kami kamu orang song-songni kami naro tu anggini ber sidik naro kami kuang song kukot dok jojo muna di perkawinan di Boruta di Sadarion jadi kata si donokku di Boruta dok tu hilata kami menang au apalah si abang ni si matua muna mah jadi marka kuslebat do jadi odoh lah tung sonop di haroronami perjul do mulai hati donok kebutuhan isialah diledoh pasok kami dalam perjalanan dalam manuk roh tu ulang munau jadi si donok kutu hamuna dua hela do tu baru tung ata pasu-pasu nang marasi rohan aku nama ngaliat tuhamu jadi panggil aku so madokon sokon hata nama dokon baima saluhut at kapoda si pasingo nani leon yang kan nama kolong ni roha tu kamu baima sulumuna di dalam nakula gabe badukok muna di dalam naladit tung songoni peda boy upasa hataku san hani pariban ni si maduamu gua melihat godong mau udah butima acara apa bang? Acara pesta pernikahan bang. Salam kenal ya bang, jangan lupa like, subscribe ya bang. Berbeda dilang nate. Jadi sebelum satu tulang Acara pesta pernikahan. Serata kita selalu nate. Jangan lupa like, subscribe ya bang. Di Hamura marga Situmor alam dulu dengan kami dulu tahun sampai di bagas Sadarion mulai sana jogo satu napa satu nulos di bagas Antikyo nak hula-hula anggia batu hatta totong nama ngarangoti amu nak memburu nami semua orang tuamu selalu nak keluarga semua orang dohon naima emesi tak berdua pengtuan di Siborok amat tadi bataro pertua selalu nama amu di Paroro mau lihat emang beribadah ya terhoror nama itu amuna tu pengantin tu itu si lain doh itu kurus lito ngah itu roro suri oparan nyopute itu dah boleh tu songonok pikir ada anyak kahula-hula hamilai bah lasmaro hatta datung ia ulaumu ngasohok be gudang sedanai nama siap gudang mubawa nasosohot tetak do idampingi kami idongani kami do kamu sebagai hula-hulamu kami langi parwas sami kamu nak marhula-hula di wanda selama ate tudok do itiroi kami do kamu na dia ke hula-hula songal ni ba itu agi ama tujulan nyaro sehat mahamuna pasparohang di permuli di Borumo perenamion tetap mau siasiat
Iya teh. Oke kakakku, oke kakak Wan Sulaiman. Jadi sobalina bere. Oke kak Oin Sulaiman. Saya omak badong amu huta deh. Jadi Salam kenal ya kak. Ingat tamu na dua omak on, do bapak on, gambar dua. Dan hehehe perusia kamu tuh komunikasi. Kasih supernya dong kak, super tanknya kak. Untuk nyopir di bawah, itu mana? Telepon, ikut bandiring batu bapak dong tua mak. Asal tetap diingat jalan disayangi kamu dah sudah. Kalau kita dua teh. Kasih supernya dulu, super. Dua diambil, biar itu bapak munai doh inong munai dengan dua teh to. Soal ini dah tu orang dah. Ikut berturuh orang sida tu teh. Tu habis ke hula-hula muna. Raya jalan-jalan nyon, berenamion, posoro pion. Orang malu do pion di dalam perumah tangga nate. Posoro nami akka hula-hula. Ikut ramotanmu mana, ikut lindunganmu mana, ikut kasihanmu mana, ikut cintamu mana sepanjang masa teh. Jangan ada kata bosan mengatakan sayang teh. Hidup pagi ni tulang di bahasa cikon. Asa terpasu-pasu hamuna di rumah tanggamu na, madang di dia ke hamu dua baringanan. UBG baritana di Pulau Jawa do bere tugas madang berkerejo. Jadi di pangarat di keluluamu do, haruan hula-hula sihite, suang songoni tulangmu, silitonga ate, itu dohoto bereate, manang ini ya pihalak batang, ikut petak do, simbolna pareate nate, hormat baho, pernah dua-dua, hormat berhula-hula, sayangi bak keluarga salun, na iba dohonon, andon upasat kami ulos na hafal ulos na ganjang. Dilihat nami deh bertanya tomat tibata asa tong di pasu-pasu tua rumah tanggamu na barang di dia mu maringana bolo tu sokolok pe urus na bu basat tami lasmarohan ibadah lasmarohan itu buat atau hari nabagi dohono masoni na tua Tuhan na dua asa aduh balik tak pagawe mainna nati na tawuan ari muda dua do gawe bolo takas samu masih paulo-ulo bintang laro milis inau pun na sumoro anak peri hamu tujuh dan nano bolo di hamu tuh orang orang mak sasur saat maju betian di tiga nunga saat lima ulo pamasu-masu amuro manggalareret tamu sama hamu tuh banggawian jalan orang sana uwasan tawi tuh tulang nani. Jadi mau lihat memang baru nami marga Silitonga lasoni madi ho itu dohoto lekuna burju hasian na berjolo lasruhan nami marulo bolong maria itu dinami di bagasan tikion dinong marho ribe burumo berenamion ima natahalasun di bagasan sadarion sakami tulangmu margaritonang rohami di kokodo di jauh-jauhmu songo perhatian nami itu doh toleh mamita mama suamata nomor 2 di bataan dia perhati ulah muni bagasan tikion dabo padohan nama 2 dor haduka tung tanggoy ho ni horbo tali pasa tugu-tugu di luku pinita di ulah mudo itu doh toleh di bagasan tikion i pasu-pasu Tuhan mahamu tu duluan niro nang nama ho itu doh toleh patugu-tugu di pahokuho sahatu namar dini sahatu namar nono lasoni mani ho itu bere hasiat dohoto bere situ mora tulang mi sima 20 mahami opung baoni nion person rumon naboru di babakku mah ima boru hari tonang jadi rohami di bagasan opasona mah dohoto boru hasiat bolo tulang takas lu tenda hose purjuho buat tidak di bolo jumpang tulang saya di pokoknya jumpamu mana kaning hatani Tuhan dari bagas joro nama dok anggoa doh dongas bagasu jauh bado olo aku anggiat marhite pestamu di bagasa sadarion di nama jalo pasu-pasu nagokihamu pardongas sarepeoni dabo padohan ni nama tua dor hadu asa tuban lana mahamu tuba sikoru di dulu di burbatua tubuan anak mahamu bere hasia bere na lagu ipasu-pasu Tuhan atau kamu donganmu nama isahat tuna saur madua matutu tangian nami tu mata nomor 2 de bata didok na 2 ariran digincang par-par-para maditoru
pita-pita ni tangyang nami tua mata nomor tua de bata. Beda muatong toka na sudah disirang. Alai itu dimuna ipasu-pasu Tuhan. Hot jalagok marsigok goman. Ataki hata tabanaka. Sa Borunami inama. Jadi songoni mah hata siya kami mau lihat mari mang Borunami silitonga nang songoni mang Borunami situ morang. Dohton bertangga pajojoran para Tuhan nama banganda. Dihamu berenami do Borunami. Sok kami tolang mulai. Lasroh di badan do dinamis salukna. Matabia kamu bere do Boru. Al sahato tunak ngasaun batu to kinai dah. Sagabi on pohon tersar batu nama kan. Tapi poso bapak muda. Alai rok besok itu hamuda sudi akap hopuku bawa. Do akap hopuku buru. Pesta pernikahan bang, pesta pernikahan bang. Tapi kamu bapak berada sehari seminggu coba hubungkan. Kalau dia doa nak potong sedikit. Kalau hepeng, satu hari bersuku habis deh. Alai roha itu nak perlu. Bagi waktu tu aku kau bawa do kau kubur serung nete. Soalnya pada orang kutu amat di hamuna berenami do Borunami di Bagasa tiga. Mula tu kau pukul dua murado kalau. Murari kau tu kusuk. Pemah besan opuk kuset turino di parbaga di batang tunapar sarohan pasu-pasu nagodang imarohan sonang sonang roha muda dua mamuka pardonga sari peonon pasaha sudah tu di batang pos roha dapot sudah akan sinakak di roha tok saha sulu satu panggabean munga saha ulau ta jasi bi sero saha beta horat jala gabean sohi ma selo tay tambah. Mau lihat ma itu harta di ibotoni ba do di lain ba peduli sama do mau lihat itu harta salah dilihat do hari pason gue nak kinongan buat dari nibot gereja lama jar sama masih satu harta sangki matong tulang gajah na umur nilai do ikut apa deh asa ador harus kama tuku di lubu ador hati di matu tuku di hor tengkeng ma lek do ikut aku sama dua satu nomor nini satu nomor non nang di berekku berekkunya dua taruh mau lihat tua mata di bata anu nggak dapat usaha dari on jupang nani duluan dapat nani jalan ima dongan nama sasolongan dongan nama sapak kilala makinong nunga sebagai orang Tuhan tadi majalo pa masuk perbagai sosial Tuhan tamarhiti na pasona sangkiak mabre tu pas nam tulanon lam tu urang aka tuturuna aka yang kamu sangkiak ma atau kamu dili di jantorna asa dohon nami ma dohon hakan pasan nama do ak huru kesapuran si burak-burak tak diling mahal mangun hut rak sarung batuan Madudu bicar mama taniari poltak mama tani bulan saya tubuh madihamu baru nama lo macari dot anak naga beraja panik bulan Madudu minum batu bata tuluban si borotan tu sihamu manglak tu si mada potan pas samot Madudu saat nisulu saat matuutian ketiga rasa saat mahamuliling bangun saat panggabian jelas satu parhorasan Madudu Jala magodang Anong gabi hula-hula na poso gabi mau lihat dia mo katulang nami do natulang nami raja bolon bungsi pulan do di pasahan to perhitian kita yang mi tuan boru hela nami suatu kitor moro tamu akar raja bulun jong maju hamu di utula puna para maratur dinggan rodo hami maniu di kamu saluna tong di pandohan nami binasa turajai majalo bodang saya gontang mahita teh abang permusin nami naik pamasahat tolulus mami tulangna bona tulangna saluna mami akka hula-hula na ayat ditron asa bae damang majo gondak siak kami
lapas aton uloson anak kokiro amo ngau diau.
mereri. Mau lihat madi hamu saluhna tulang nami do na tulang nami. Tuma celas rohanami opung doli opung boru. Dina rohamuna manggo higop kodo jojo nami. Ima dina majalo pasu-pasu pardongan saribeon boru do hotel nami. Saluhna katulang na tulang dia kahatatangiang do pata pasu-pasu nang pinasahat munai. Abing mai dia bingan nami terlumo bidi boru do hotel nami. Tuan dia barana majakon nang pertodiona pasu-pasu ni Tuhan tadi bata marhite di tangiang muna saluhna. Songot tadan las rohanami ang katulang na tulang opung doli opung boru. Neng Roma hami maniu kamu saluhna. Alai marsopa hami tuhamuna 10 jari-jari pa 10 sadau si majuju. Dia kasopani hum nami opung doli opung boru. Molo pianton na sosadia terpasahan tami. Las maruham majakon mamasu-masu Tuhan tadi bata tua katiki di namang iut. Woi las rohamuna bainon nami. Arong atani nama Tuhan nama dokon dang sudah pulungin nakala sosakot kami palia. Dang sudah puluh dang sudah tuh dia kali nama ula boru ala ni babainan naso sadia. Atong marhitai maraja nami. Denggam hamu marbaris asaganu pamuanon isiu-isiu kami. Woi tapa kajang satu siak kana tulang asa woi ganu pamuanon siu-siu kon nami. Songoni paduhan nami asa marbaris randai. Amang permusik nami. Neng borata mi amang maniu-niu saluna ka raja ni hula-hula nami do ka tulang nami do na tulang nami. Berhitai mamang baborata mi berhitai uni-uni ngami. Majamang siani asa borata mi.
Sonima katulang dinas susadia na pinasahan nami lasma roham majalo udutusima pinasahan ma turaja ini lau manikop. Kasih kopi mate. Jadi abang guru malihat ya. Kadaro si botohum si bota tamu abang guru nam jide. Idokok kamu rohamuna olam niuk kami. Dangle pastara kamu abang guru dinarohamu madabotok kami. Iba di tunjong nami di bagas saktikyor. Las rohana mi abang guru lagi ama jujulan nereun. Sinul mana ni ulam gabe mana ni ulamuna sinul ma pinahambuna. Naong 10 pitu cuma 10 elu. Akka paso-paso siya kula ulamuna jalon mo ay bakto hadid jabu. Ima abang guru siya kami akka hula-hula mo na salo na nadongdong di bagas saktikyon. Iro na tua-tua roh rajani amang boruna manopa-nopa hula-hula na dan pulo rohamuna lepas tangan kamu pada botok kami rohamuna kamburu ihutup dakka-dakka kadek-dek ibig-ibig rohamu amang boru manopa kami hut hamu mabain pandongat kebek anggia macujulan narion ipasu-pasu tua pa akka naniulani tangan muna ayahir hami mau pasaon sasol sama tu buktian ini karas nunga sasde akka sopa-sopa muna suang songonina hami pasu-pasu nami tu amuna sama mo soras sama mo tu panggian si monang-monang masih kami atong kujalohan masih cucu dayete amang namalona tinaul bol tio binatu binga pasu main masih tio baru mo ba tu asahatan. Kita mengalu, saya sahabat, bukan horas ada horas budu. Ada ulus kiriman ada buat tusol, tiga. Wah, rajanya udah ngasih kok siap kamu na. Ulus kiriman. Jauh bilang jauh ulus kiriman amang boru. Dari Kalimantan Barat, ke bos. Buat maulus kiriman itu so pigay. Sa pulau nang dia tu so. Dia mati so. Doon namang baruna, ulus tongosa, sa pululono, sa plelu. Nah, doon ang pulo ni ulus tongosa sa plelu. Songoni mamang baru molo pe songoni na tarpasa hatami ku amuna sa luhut na. Terlubobi di boru do tela nami. Songodalan ni tangyang nami marhiti ulus na ganyan si Bro Rapu. Mamasuma-suma Tuhan tadi batang. Wakati kini namanya ut, tutup kita di basu-basu makaron las roha. Atau kami apapun kami matuah amang baru. Kau nata di nama Tuhan nama Tuhan. Harbangan doin adalah tuh tabah adalah itu adalah penjabu. Salud na hatapasu, hatatangiyang nong pinasahan ni. Kami salud na horong ni ulam-ulam. Mamasuma-suma Tuhan tadi batang. Apuamu may hot martoman ni jabu. Partikian ambil pasangan matu amang baru. Anam ma sali mangapuke. Udah beraja ini amang baru. Soni ma dia muna ula nami. Bona turang bajar nahor. Bona niari nani bajar nahor. Tabunan si mamora purba. Si Hobing, si Majutak, si Hobing doh, si Bulian, rapak gom mahamu, rajani hula nami. Bajar nahor, bonani hari nami, bajar nahor, tabuna si Mamora, hula nama tinadohon, purba.
Purba si Hoping si Majuta si Hoping si Burian mono tulang nami Pak Dohot si Torus Sawanido ada tai radani tulang alhamudon non nama putu jabu hamuma manit puli sawanima panggil nami saluna tuamuna saluna ula nami dari dihita saluna nari jauh ni raja memang borta per marga na berjulus hari kami mabona tulang bona nyari dot angki nami si mamora tampunan ima sepona nyari bolo bona tulang beternahor bona nyari beceror ngari sompe dihita saluna si raja beternahor bona tulang bona nyari asa esok kita pada time saya tua muna ula nami na wakil doon Purba si Hoping si Majutak si Hoping do si Burian hula nami hula na poso Manalu si Torus do si Majutak rapat jam mga mu raja ni hula Satai lima dia muna hasuto polon. Di padu muamuna hula muna kijang do aka hula parsiat manang hula na poto lasmaro hadis. Kami salah orang. Dihita marga manan. Laksoni pokor bere. Roma hita akso. Hula nami si Torus. Si Torus. Hula Naposo. Si Majutak. Oke. Jadi di hamuna saluna horong ni hula ngesok kamu bermarga purba doko kamu tombol ngesi yawu ngesok di kamu aborngin nah ujau hai sandai dah bona tulang bajar nahor bona niari bajar nahor tabunan do si mamora hula na matina dohon turba si Hoping si Majuta si Hoping si Burian dohon hula si Molohon manang na hula na poso Manalu si Torus si Majuta ngasih kok be belum ngasih kok upasata mi dohon hula na jadi dos marwat tadi ala hamidun waing membetun hula di so totu hamid memperjulukan mandono umat akas pendon mang nai sirpina ning madabai jadi soluhuna di hamu peparan ni raja yang buruk kumbang ula di peparan ni kaes di sombahami jong bona tulang muna bona nyari muna sialalas rohanami ima dinaung marhasohodanon berenami lainami nang baunami dohot ibotonami marhidema lasituturo hanabi marurang margulung ador kuburus namion tutikari nang roh totong donakan diuti tinat tulang monakan sikak di perbuai bir songon dari di tangan nami tuhamuna saduna peparan yang korunami asa pirpoki bahul manang pasarongan birma to dimuna saduna peparan yang korunami kes saluna ruju madang dalan ni pamomoan la suwa kami resort uras nagatang uras toro rabu asa gacang barita gawe gacang barita horas tuhamuna saluna molo betule kon wae upasatami uroso ala ibana rumlain didikon nata halasso tuwalala tuwa sikoru idolon di purgatua tuwanana tuwa por maholero toito dongang mometong satu nasar madua dihamuna kana madua ador haruka mai tanggoy honi lobu ador hatiti mai tanggoy horbo pepeng sarumba tua mahamu saluna paparan yang borku nang mahamu betul lobu satu marini satu namernono hataun hati tebet tu tabunan si mamora purba gawe jala horas mah siap kami kaula-ula namar tinuruhon sidonan nami
Sayang dia mulai dot itu nami gabi keluarga naringgan dijoloni keluarga dijoloni masyarakat terluhur ma di hadapan itu atai. Jadi sada marhamuna mengulau nak kalau muna asa tibu totok kamu buat anak keselas niroha asa dawana masuk hatan nomor 2 asa tu menna tu basikorong menna tuan lak ma tu basikorong di dulu ni purba tua tuan anak mamat tong jalau tua boru dong amuna mai dong sahur matua madu baik oke wah rasa mana tu dihita hula-hula Persia sada silop pakarong 2 silop papuli sada madok hata hita Persia sudah mana potak kulitate jala sekarang di Persia tuh hobere kolonon do mukira ay penajari ho di sekolah beragi-ragi ina ke hulu berenang-renang ke kemudian bersagi-sagi dulu baru bersenang-senang kemudian kalau ini masih ada orang ketua ini dengan orang bekan kodang mah apa jadi sama-sama rezeki hula-hula dia musana hula-hula nami dusiko ano niwek kamuna udah setor rabu tu pinu pusmuno so tu ngadong jo mujo terlau kok beja budingan namuna mangnabu habe rodo hame so namani yukamuna salu na rezeki hula-hula nami melihat mak gabe rezeki boru awang kamalo nami dari pasat ko dalen ni yang nami mahami pergi untuk ulus nagajak asa di itu beruninda habitun di daerah anggo gapir Reng pasaton nami urus pergi tetap yang nami badang kami arang-arang daerah
dari songoni mara sedang hulu marhidini tariang nami ngobasat talbi tuatur kusameon asal orang nami ma songata ni nama tua asal cuma ni 10 pidu petong tujuman 10 lalu hata nauli akka hata naringgan marhide tariang nami saluna orang ni hula-hula muna dengan menong atau martuman di jabu matuju basat kami ma terpikir kamu sedang bor Maladema dia muna saluna rajani ula-ula nami tulang nami na hormati kami. Raja nami semenjak kemudian todi nami itangi utua ni ma tangyang muna dia peong ma tu berendo akaburu. Di saluna sadonggo madala ni hari-hari ni goluna tu akari na nengro. Di bagasan ompos na ulion patu 12 ni roha nami dia dong teman ya muna salu na ula-ula nami roma kami sama nama niu kamu akka tulang na tulang so idok nama dua ni alat batak dan sudah ina kurun ke sesakot jadi belia dan sudah malah di sinau na sesadia boleh tu sama dia be na water batu kami so patu 12 ni roha nami tu muna ula-ula nami lasmaron ibadah muna lasmanang roha ni ton di muna salu na ula-ula nami malah ada jawapan jodoh dola kami madir ni kaula-ula nami saluna bama situ morangi Adung sadang parede, tampung kecelakaan berita. Balong merude-rude, balong usai tahu mengata. Berdi dari tahe, hulu kamu beribadah. Bisa berita di mana situ orang kete-kete situ orang berju situ orang banyak duit ala situ ala rude situ orang kete-kete situ orang berju situ orang banyak duit ala situ ala rude ala situ ala rude ala situ ala rude ala situ ala rude oh ino ngamoge ala situ ala rude ala situ ala rude ala situ ala rude oh ino ngamoge Ai bolo ibarete ruham bebas di kosona malam baruda-ruda baju citalu ikamorai sita gomakarasa mau musemarona-mona sudah jadi botai di balata situ orang kete-kete situ orang berju situ orang
Satanya ketika tahu bro. Maulia tema di hamuna salu na paparan yang boru nami. Hatamuro madok raja yang boru hola menyuk kami berhite sumpamuna. Didok hata na batua tutur dakaraka akare de ebeng-ebeng. Roha umar sobba menyuk kami. Lagu Batak kalau lagu apa lagu Maladiwan pertanian kami tutu hatta berdikkan masai asa angkia sinur paparan gawe nani ula muna sikat jagumur hamu saruna paparan ya bang corona asa rong hamu masong nata na matua asa ni iris mati baho bina matu tusalian horas mahami saruna ula una na matalo yang gata mari hamu sinta na ngaria sipuli hamu daerah yang baru amang nama lo nabi naik sipulun nami naba udah nago raja yang baru nami asa dia jibata ro multio di paratapan do yang ko panatapan bedalan dalam istiyo itu las permura memang suasana Upasahan ma patikiano tulang nami Papa Hado Sigor. Oke, nanti besok kita lanjut lagi bos. Ramamu tulang dan tulang. Oke bos, besok lagi kita lanjut ya bos. Lobet baterainya lobet. Mama mampu tujuan.